Crónicas 3. Y bien, ¿de qué cuestiones hablaremos ahora? ¿Del ojo deslumbrante del cerezo? ¿Del futuro quebrado como un quemante espejo? ¿Del rumor de las sangres y los astros? ¿Es para esto que hemos sobrevivido? ¿Para esto los perros dobermanos desenterraron nuestro corazón y golpeamos a los salvajes timoneles entre caos y tiniebla, corrigiendo el sentido del esfuerzo? Ahora ustedes y nosotros, los huesos de los hijos no nacidos y la carreta que rueda al cansancio viviente. No más responsabilidad que la de los contactos fugaces y los ayuntamientos al borde de los lechos. Nada con las pasiones, nada con las rojas colgaduras del espíritu que cubren las ciudades miserables. Este mundo no tiene ya lugar para los desgarrados, y es inútil, y se nos ha advertido que es lujoso aferrarse a la idea como las hojas muertas se pegan a las estrellas fugaces. Este mundo, pendiente de la palabra que no caerá de sus labios, de los hechos que no sucederán, rodaremos hacia el juego infinito de las sábanas y de los cuerpos, adivinando en la naturaleza del sueño el olor del dios hembra. Mejor que no se advierta el envejecimiento que el silencio ocasiona, y mejor que a los otros les sirva la ablución en la fe. Ahora, bruscamente arrojado a la alquimia de los cuerpos vivientes, dudo ante la llamada del espíritu, torpes como las cabras. Un principio de placer cosquillea mi entrepierna, y la redención por el amor se aleja, y entonces vuelvo a dudar. No digo que todo se haya confundido entre la vertiginosa carne y el flujo de las estaciones. Tal vez hay una maravilla que accedería a los ojos del espíritu, pero es penoso conocerla. Saber también puede ser un modo de morir, lamiendo la paradoja como una bestia herida. Ignorar puede también ser un modo de vivir, acechando la salida del verbo de entre los cuerpos de los animales impasibles, mientras los reyes se disputan los astros y los cetros, y la numerosa razón bamboleante se tiende como la leche sobre la hierba seca.